chi bai vek ule vo in nun kong hruai tu atan pathian thu lalpa lam hoi ro ti kan ngai thladon ani he thu hi lalpa nen kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia masa in chronicles pakhat na bungli chang som thu hi lo ngai thla ila tin jabeza chuan o malmi som nge la karam ri hi mi zau la ikut chuan mi ompuin lungai na ka chunga a thlen lo nan sual lakata bithir fili mangche ti in Israel te pathian chu a awa ti chuan pathianin a thil dil chu a hlo thlin tira lalpan athu mal som ro se amen tukin chu toite in devotion kan nei dona thinlung takin min lo zom le don nia mi hring hian kan hoina lam kan kong zo kan thlang thina chuwangin kan hoilam hi adik apoi mo khop mai tum khat chu kumsang ni som le pasari khan thian hawin hruizi kan khe a ngodur khup mai chunga anhan luta anan vadar nu chuan anan in mukhoma anan in awa ti chuan in lam reng an hrang talova helam hi ni in ka hria an tia in lam ni an hriat zongai nang ta silova a in ti hreber chuan helam hi ani ka chiang mandeu khan ka pa nen kan kal to a ka soi hi oi mai ro u a han ti deuh hluaya a in ti hriat em awang chuan a thian te chuan an zui ta a nima sela in lam ni reng lovin rampil ril lam chu an pan zela lo ni a an kal thui pu le khan an bo thuk tul mai ani ti chuan khoina thim nana zana ram hnuaya chun an riaka atuka tlongai polten an zon pha ta hialani he tak ani van in panakal theu Christian le Christian kan hoi zong le kan kong zo avan in ang lo thin em tiro u chen khathi chuan kan be se le kan tumram hi kan thleng don lo ani hi tukina hian ei zon na enge mober kan nei thewang ma se kan ke in biak in kong azo mek lai hian kan thinlung hian khoilam nge a hoile hi zo na poimo ani biak in kong kan hoya wang ringotin ngai that turani lo kan thinlung zok hian khoilam nge azo a khoilam nge apan ti hi kan hriat anga yani mi jinga ikal lain tu tenemo ente hepa hi henu hi chumi chu ani hi buaina kal the ani hi lauti ta chi sela engtin nge idon sonang isaphat lowangem ni tiro kan pathian thu chiara khan jabeza chanchin kan mu a anuin arhin lain na atilutuka na taktura arhina wangin alopian nuwa apminga po jabez aphua chumi omzia chu buaina tina emo natna tina ani anuina ton ramatanga apmingkha aphu ania chuwang chuan alopuitlin nu khan jabeza chuan apming chu adu talova hun liam to athil thalo thleng to te chu thir kira indom kun reng atum lova lalpa chan puina dilin lalpa lama hoya lalpa po in alam maron hoya atong trai na chu achang ta ani avan ropui em alom pui om em bokani tukina hian unaw du tak ril runat na te thin rim na te lung oilo na te ineya ril ruha na le inun de ritlat tu ineya wangin zuwa emo sualama tlan kheratu lavania chet raw ahar em na hun harsa akhan lalpa ti in alam hoi thinang che ti chuan in chirna turle poi tam tak kheng tur laka in thiar filim don ti na ani van lam hoya tong trai a in thinlungin lalpa lam a hoi hi apui mo zok ani chu zabeza chu na minga nal lo ati a apming chu adu talo voina hian nang po iming anat lo hle emo ilo mual photo na awangin iming chu alo cheto ani mai theya ani lo po in iming nal tak chu ipu zo lova
inun dan nen ain persan lepo ani mai theye chu chuan za na le mual pho na a thlen chi a inun dan te awanga in thiam lo na te in tharun na te za na te ilo nei to ani chuan lalpa lam hi hoi watang che chu chu mi za oma siam le thei tu che ani mi pa ngaya lan tir le thei tu che chu lalpa chau hi ani a lalpa hi engkim siam thatu engkim siam thar tu ani a enun siam thatu atan nangma siam tu nge che aya khe chiang tu che hi anom lo wangin ama hi pan la idin huna tang khan lalpa lam hoiro ti hi tukina kan devotion chu ani ama hi pan la alam hoi nge yang che lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina damte in min kai thole a hun tha ni thar min pele hi kan lo me lalpa tukin devotion a hian lalpa lam hoiro ti in zabeza chan china tangin ithu cha kan pong chok le ta khongai takin he thu cha ngai thatu te jinga ilam hoi ngai hun harsa tok me kan omani chuan khongai takin he thu cha hi antan nangin hriak han thi le la antan mal som na aloni theina turin i khongai na kan lalpa i suam mingin kan ron di le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni len nuam le vek ule